jardin d'enfants. « 3 heures les enfants! Allez, debout, c'est l'heure! » Bon alors Tiki, t'es déjà en train de te laver? Ah bah, je me suis réveillé plus tôt et puis... Ah, je savais pas quoi faire. Bon, allez, je retourne. Hop, hop. Jet, Polly, Sky, allez, debout! Ah, me voilà. Oh, oh, ouais. J'arrive. Hop. Ouh, ouh. Marshall, à toi de te lever, on n'attend plus que toi. Bon, alors si on attend plus que moi, j'arrive. Hop. Bon, si tout le monde est debout, je vais vous compter. 1, 2, 3, 4 et 5. Tout le monde est là? Allez, j'y vais. C'est l'heure de la toilette. Hop. Ouh. À moi. Attends. Hop. Yahaha. Et moi aussi. Ouh. Bon. J'arrive. Hop. Allez, viens là Marshall. Ah, t'as de la mousse partout. Hop, voilà. À toi. Ah, Polly. Tac. Voilà. Oh, un peu sur le museau. Voilà. Et voilà. Hop. Vous sentez... Vous sentez ça les copains? Mais ça sent le brûlé, non? Ah mais oui. Regardez, c'est les poubelles qui brûlent. Mais il faut faire quelque chose. Je vais essayer d'éteindre avec du sable. Attendez. Ouais. Attends, Polly, je vais t'aider. Ah, c'est chaud. Ah. Voilà. C'est pas suffisant. Il va nous falloir autre chose. Vite, une idée, les amis. Attendez, j'ai une idée, les amis. Ouais. Non, ça marche pas. Oh. Attendez. Hop. Ouais. Attends, Tiki, je vais t'aider. Hop. Looping. Y a rien qui marche, les amis. Qu'est-ce qu'on va faire? Attendez-moi, je reviens vite. Mais Marshall, reviens, tu vas où? J'arrive. Allez, j'allume tout ça. Hop. Ça marche. Merci Marshall. Ça marche. C'était pas facile, les amis. Hein. Les enfants, vous pouvez aller vous promener. Maintenant, moi, je prépare le goûter. Hé, les copains, regardez ici. Oh non, je comprends. C'est ça, là, c'est cette usine. Elle rejette des déchets partout dans le marais. Aïe. Il faut absolument qu'on nettoie tout ça. C'est une catastrophe. On va tout mettre là-dedans, dans ce baril. Et moi, je vais fermer les tuyaux. Et moi, je vais remplir tout ça avec de l'eau fraîche. Ouais. On ferme tout ça. Aïe. Hop. Et moi, j'appelle la police pour qu'ils fassent fermer cette usine. Vraiment, hein. Aucun respect pour rien. Alors, qu'est-ce qui se passe ici, dites-moi?
Regardez, madame la policière. Cette usine ici, elle fait n'importe quoi. Elle rejette tous ses déchets. Ouvrez, ouvrez. Je dois vous parler. Oui, c'est pourquoi? Dites-moi ce qui se passe. Je suis désolé, messieurs, dames, mais je vais devoir fermer votre usine. Oh non, mais pourquoi? Qu'est-ce qu'on a fait? Parce que vous ne respectez pas l'environnement. Votre usine pollue. Regardez. Ah, on a fait du bon boulot. J'ai un peu faim, moi. Tiens, on va aller voir Romain. Aujourd'hui, je vais leur préparer une petite purée avec des saucisses. Les pommes de terre. Voilà. On les fait bouillir. On va faire griller nos saucisses au four. Hop. Du sel. Un peu de sel. Là. Et on mélange, on remue. Voilà. Les pommes de terre sont prêtes. On va les écraser. On va préparer la table. Hop. Les assiettes. Hop. Je crois que les saucisses sont prêtes aussi. Hop. Ouais. Et les saucisses. Une. Miam miam, des saucisses. Ha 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 ha. Oh, c'est bon. Oh, merci Romain, les saucisses. Oh, la purée. Ta purée est un délice, Romain. Mais de rien. Bon appétit, les amis. Sky, c'est maman. Allez, viens, on rentre à la maison. Sky, il y a ta maman. Tu peux y aller. Maman. Wouhou, maman. Au revoir. À demain. Au revoir, Romain, à demain. Au revoir, les amis. Et à bientôt dans le prochain épisode.